Yeni kitabımız Adıyaman'daki geçici koruma statüsündeki Suriyelilerin sosyal entegrasyonu ve profilleme çalışması ile ilgili bir çalışma. Yaptığımız çalışma göçmenlerin yani geçici koruma altındaki Suriyelilerin sistemsel entegrasyonunun kısa sürede gerçekleşirken sosyo-kültürel uyumlarının uzun süreli bir zaman diliminde gerçekleştiğini gördük. Bu sebepten mütevellit entegrasyonun sağlıklı, planlamalı ve uzun süreli sosyal metinlerle üst politik yönetsel otoriteye ihtiyaç duydu ve sürecin iyi yönetilmesi gerektiğini görmüş olduk. Mülteci konusu biliyorsunuz yani Birleşmiş Milletler'in dünya nazarında çok önemli bir konu. Özellikle göç hareketleri biliyorsunuz son günlerde Afganistan üzerindeki yeniden bir göç dalgası, özellikle Suriye'deki göçmenler sonrası Afgan göçmenlerin de olması konunun sürekli sıcak kalması ve diyor konjektüründe kalmasına neden oluyor. Mülteciler konusu gerçekten önemli bir konu. Çünkü mülteciler gittikleri bölgelerde hem bölgenin demografik yapısını hem bölgenin kültürel ve sosyal yapısını yakından ilgilendiriyor. Bir de içinde ekonomik savaşlar da olunca bu entegrasyonlar uzun zamanlı bir çalışma gerektiriyor. Adıyaman özelinde bakarsak Adıyaman özelinde geçici koruma altındaki Suriyelilerin sayısı 22.335 ve şehrin %3.54'üne tekabül ediyor. Adıyaman özelinde özellikle Suriyelilerin buradaki kente entegrasyonu ile ilgili başlıklar çıkardık biz kitabımızda. Bu başlıklardan bir tanesi Suriyelilerin mesela Adıyaman özelinde %73'ünün hala dil sorunu yaşadığı. Yine Suriyelilerin Adıyaman'daki memnuniyet dereceleri, Adıyaman'daki görmek istedikleri tavır, halkla olan iletişimleri, Adıyaman'da hangi sektörlerde özellikle tekstil sektöründe daha fazla çalıştığına dair bulgular elde ettik. Tabii sorunlar yaşamamışlar mı? Sorunlar da yaşamışlar. Bunları da zaten yaptığımız çalışmada ortaya koydular. 571 tane nicel anket formu üzerinden onların tüm demografik yapısına dair, onların tüm yaşadıkları sorunlarına dair soru başlıkları ürettik. Yine 20 tane de mülteci kadınımızla ilgili de birebir derinlemesine görüşmeler gerçekleştirdik. Bu gelişmelerden bir iki başlık size isterseniz sunayım. Burada mesela Adıyaman'a gelen geçici koruma altındaki Suriyelilerin genelde genç yaşta olduklarını gördük. Ve bunların özellikle kadınların ev hanımı olduğu, enteresan bir oran verelim. %53.8'lik bir kesiminin ise savaş bitse bile Suriye'ye dönmek istemediklerini, yine Adıyaman özelinde Adıyaman'a gelen Suriyelilerin Halep ve İdlib bölgelerinden buraya göç ettiklerini gördük. Özellikle yine kamp döneminde yaşadıkları sorun olarak karşımıza kişisel bakım ve temizlik noktasında çok sorunlar yaşadıklarını ifade etmişlerdir bu görüşmelerde. Yine toplumdaki Suriyelilere olan bakışla ilgili Adıyaman toplumunda çok büyük sorun yaşamadıklarını ifade etmişlerdir. Bu da Adıyaman açısından güzel, olumlu bir şeydir. Çünkü mülteciler konusu Türkiye'nin geleceği açısından çok önemli. Bugün baktığımızda örneğin Kilis'te Suriyeli nüfusu toplam Kilis'in nüfusunun oranının %74.3'üne ulaşmış. Yine Suriyelilerin doğum oranları Türkiye nüfusunun %5.2'sine tekabül ediyor. Yani bu doğum oranları bu şekilde sürerse 10 yıl içinde bazı illerimizde neredeyse nüfus oranları birbirine yakın duruma gelecek. Son olarak mülteciler konusunun çok önemli bir konu olduğu, bu konuyla ilgili özellikle karar alıcılık ve karar mekanizmasındaki devleti yönetenlerin üst politik metinleri hazırlarken ve planlama yaparken çok sağlıklı planlamalar yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu noktada aslında mülteciler konusuyla ilgili Orta Doğu'da Ürdün'ün de model alınması gerektiğini, özellikle vatandaşlık verilmesi ve benzeri bunların kamp yaşamı ya da bunların şehir içindeki asayiş problemleriyle ilgili özellikle kesinlikle sağlıklı çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü mültecilere karşı biliyorsunuz son dönemlerde özellikle Ankara Altındağ'daki olaylar, provokatif eylemler ve söylemler de gelişmeye başladı. Bunun üzerine toplumda bazı nahoş durumlar da ortaya çıkmaya başladı. Kutuplaşmanın çok yüksek olduğu bir yer. Artı Türkiye ekonomisinin artık yeni bir göçü, yeni bir Afgan göçü ve mülteci göçünü kaldırabilecek bir durumda olmadığını da müşahede ediyoruz. Zaten İdlib meselesinde İdlib'de 3,5-4 milyon insan yaşıyor. Özellikle Rusya'nın İdlib'i bombalamasıyla beraber oradaki bazı hareketlenmelerin de sınır bölgesindeki iller ve Türkiye açısından kaygı verici bir duruma ulaştığı görülmekte. Afganistan meselesi Taliban'la beraber başlayan bu yeni bir kavimler göçü gibi adeta yeni bir göç sorunsalı ortaya çıkıyor. Bu sorunsalla özellikle Türkiye göç üzerinden politik anlamda da siyasi anlamda ve jeostratejik anlamda da sıkıştırılmaya çalışılıyor gibi.